Wel, dyn ni am droi at yr arglwydd mewn gweddi, amser o weddi fer i ddechrau, a dwi am droi'n syth at y gair, ac yna wnawn ni weddio eto ar ôl hynny. Arglwydd, i ni'n diolch bod ni'n gallu troi ato ti nawr ac at y air di arglwydd. Diolch am y cyfle yma arglwydd i gael dod eto a rhoi'n hunain o dan dawdurdod di, o dan dy air di arglwydd, ac i ni'n gweddio. Plis amlyga dy galon, dy fwriadau ar ein cyfer ni fel dy eglwys yn y gair bore yma eto o sgweli di'n dda. Plis amlyga Grist i ni, amlyga ei gariadau, ei fawreddau a'i ogoniant fel byddwn ni'n gweld. Arglwydd, gad i ni brofi ti yn ymwneud â ni eto o sgweli di'n dda trwy dy air. A felly arglwydd, trwy dy ysbryd siarad â ni, ar gyhoedda ni o'r gwirionedd ac o bechod o sgweli di'n dda. Arglwydd felly, plis gweithio, gogoniant i enw mawr. Amen. Iawn, wel, trowch gyda fi i Ioan 17. I ni'n mynd i wneud rhywbeth chydig bach o wahanol wythnos hyn. Wythnos diwetha gaethon ni'r darlleniad cyfan mewn un go, ond ni'n mynd i wneud e mewn chunks bore yma. Gobeithio fyddwch chi yn gallu dilyn. Felly, wythnos diwetha, oedd Alun yn edrych ar yr un testun, Ioan 17, a natur y berthynas yna, os chi'n cofio, rhwng Duw y Tad a Iesu, Duw y Mab. A'r undod yna, a'r cariad perffaith yna oedd rhwngthyn nhw. Ac oedd e'n sôn yn benodol un peth, i ni ddim i ddod at y berthynas yma a trial deall y drindod fel petai yn rhyw theori pell i ffwrdd, ond y ffordd i ddeall y drindod yw trwy brofi'r drindod yn syml. Trwy ddod i adnabod y Tad, adnabod y Mab, profi'r Ysbryd Glân. Nid theori ond practis, os liciwch chi, i symleiddio fe. A dwi eisiau gwneud y pwynt yma, mae Iesu'n gweddio ar lafar. Ar lafar mae'n gweddio o fewn cyrraedd clywed, neu cyrraedd clyw y disgyblion, achos mae eisiau bod nhw'n clywed y weddi. Mae eisiau bod ni'n clywed y weddi yma. Dyw hwn ddim yn weddi mae Iesu wedi gweddio yn meddwl, dwi ddim eisiau bod neb yn clywed hwn fel bod e'n breifat. Na, yn fwriadol mae wedi gwneud e o fewn clyw y disgyblion. Pam mae eisiau dangos rhywbeth o'i galon e, o'i gariad e ac o'i natur e i'r disgyblion. Nawr, fel wedodd Alun wrthos diwetha, heddi i ni'n canolbwyntio ar galon a bwriadau Iesu dros ei eglwys. Nawr, mae Iesu ar fin marw ar y groes, mae'n gwybod beth sy'n dod, ac wrth iddo fe weddio y weddi yma, sef y weddi hira fi'n credu sydd wedi recordio gan Iesu yn y Beibl, mae eisiau amlygu pethau i ni. Un o'r pethau mae'n amlygu ni yw'r ffaith fod e'n archoffeiriad, high priest. Ni'n galw hwn yn high priestly prayer, gweddi archoffeiriadol. Mae Iesu'n ymddwyn fel archoffeiriad. Archoffeiriad un sydd yn cynrychioli ei bobl o flaen y Tad. Ac wrth gwrs, mae e'n fwy na jyst archoffeiriad, mae e hefyd yr aberth sydd yn mynd ger bron y Tad, sydd yn rhyfeddol. Ond wrth i ni edrych ar y weddi yma, gobeithio bod ni'n deall y fraint o gael gwrando mewn ar y weddi. Na chi fraint yw hwnna. Sa'n gwybod amdano chi, fi wrth y modd yn gwrando ar rhai pobl yn gweddio. Mae gweddiau rhai Cristnogion yn fendigedig am eu wastod yn codi fy nghalon ni. Clywed y cariad sydd rhwngthyn nhw ar arglwydd a'i calon nhw o flaen yr arglwydd yn cael ei gosod yn agored. Wel, gymaint mwy yw y berthynas berffaith yma rhwng Duw y Tad a'r Mab, a'r fraint sydd gyda ni o rando mewn ar hynny. Nawr, mae tair rhan, a ni'n mynd i ddarllen y darlleniad mewn tair rhan i y weddi. Y dan cyntaf yw, mae Iesu'n gweddio dros ei hunan. Mae hwnna o adnod 1 i 5. Yna mae'n gweddio dros y disgyblion sydd yna'n bresennol ar y pryd. Mae hwnna o 6 i 19. Ac yna mae'n gweddio dros yr eglwys fydd yn dod. Mae hwnna wedyn adnod 20 i 26. So dyna 3 chunks sydd gyda ni. Na ddarllen gyntaf te adnod 1 i 5. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu lygad i'r nef a dywedodd, o Dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab
mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais ti ddwyf awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb, yr wyt ti wedi ei rhoi i ddwyf. A hyn yw bywyd tragwyddol, da adnabod di, yr unig wir dduw, a'r hwn a anfonais ti, Iesu Grist. Yr wyf fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar trwy orffen y gwaith a roddais ti mi wneud. A nawr, o dad, gogonedda di fi, neu fi, ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bod y byd. A felly adnod 1 ac adnod 5 yn benodol, gogonedda di fi. Please awneu di ogoneddu fi. Na chi beth, falle estron, rhyfedd i ni glywed. Dyw ddim yn digwydd yn aml, ond beth mae Iesu'n dweud yw, yn really syml, gad i bobl weld fy mawrau fi, coda fi lan, dyrchafa fi. Rho anrhydedd, gad i bobl gydnabod, gweld a dathlu yn glir felly, cydnabod y fuddugoliaeth dwi wedi ennill ar ei cyfer nhw. Y gwaith dwi wedi wneud, y person, ydw i. Ystyr y gair gogoniant ydy pwysau, neu'n Saesneg, weightiness. O'n i ddim yn siŵr sut i gyfieithu hwnna. Weightiness. Pwysigrwydd, sylwedd rhywun, neu rhywbeth. Felly, be mae Iesu'n dweud yn syml yw, o dad, amlyga bwysigrwydd a sylwedd pwy ydw i. Gad i bobl weld pwy ydw i a beth dwi wedi gwneud drostyn nhw. Mewn gemau rygbi, mae yna rai gemau lle does dim pwysau iddyn nhw, friendlies. Dyn nhw'n bwysig. Does dim weightiness iddyn nhw. Ond pan mae chwaraewyr yn chwarae mewn ffeinal, pan maen nhw'n gwybod bod gymaint ar y lein, gymaint o'i blaenau nhw, mae yna sylwedd, mae yna weightiness, mae yna bwysau yna. A dyna'r math o beth sydd gyda ni fan hyn. Mae hwn yn bwysig. Mae'r arglwydd Iesu yn bwysig, yn sylweddol. Ond mae'r pwysau yna, a'r gogoniant yna wedi cael ei guddio oddi wrthon ni am gyfnod. Ond nawr, wrth i Iesu fynd at y groes, mae'n dweud gad i bobl weld y gogoniant yna. Gad i bobl weld pwy ydw i, fy mawredd i, fy nghariad i, fy awdurdod i, fy ysblander i. A chi'n gwybod, nid rhywbeth hunanol yw hwnna, achos pam mae e eisiau fod pobl yn ei weld e? Wel, un rheswm mae e'n rhoi fan hyn yw oherwydd fod e eisiau bod pobl yn gogoneddu y tad. Mae'n dweud gogonedda fi fel bod nhw'n gogoneddu di. Trwyddo fi. Wrth i bobl weld gogoniant Iesu, maen nhw hefyd yn gweld gogoniant y tad, sydd wedi danfon ei fab. A mae chydig bach fel y sarf bres. Chi'n cofio'r sarf bres yn yr Hen Testament? Pobl yn edrych ar y sarf bres ac yn cael ei iachau. Mae rai fod y sarf bres yn cael ei ddyrchafu fel fod pobl yn gweld darpariaeth Duw yn y lle cyntaf. Ond yn ail wrth gwrs, mae rhaid i'r sarf bres gael ei ddyrchafu fel fod pobl yn cael profi yr iachad sydd ar gael, yr achubiaeth sydd ar gael. A felly, dau reswm pam fod Iesu'n dymuno cael ei ddyrchafu yw, fel bod pobl yn gweld gogoniant Duw, ond yn ail fel eu bod nhw'n cael eu hachub, eu iachau. A mae hwnna'n amlygu te, peth cyntaf mae'n amlygu ni am galon Crist, mae'n dymuno i ni gael ein iachau. Mae'n dymuno i ni weld ei ogoniant e. Mae'n dymuno i ni weld ei fawredd e. Mor llawn o ysblander yw e. Mor wahanol yw e i bawb a phopeth arall. Does na neb tebyg i'n harglwydd ni. Mae'n dymuno i bobl weld ei ogoniant e. Ei ogoniant e fel unig fab yn dod oddi wrth y tad i achub, i garu, i dosturio tuag at bechaduriaid. Pam? Fel bod ni'n cael ei adnabod e. Fel bod ni'n cael ei adnabod e. Mae'n dweud, rhoddais ti ddwy awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol. Be mae eisiau gwneud? Rhoi bywyd i ni. Perthynas gyda'r arglwydd, fel clywson ni wythnos diwetha. Nawr, pam fod
nawr yn amser i ogoneddu y mab, neu i ogoniant y mab gael ei amlygu. Wel, edrychwch ar adnod 5, wel, mae'n dweud, y nawr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron. Gyda'r gogoniant oedd gen i es cyn bod y byd. Nes i ddod ar draws dyfyniad gan A.C. Sproul am hon, a dyma mae'n dweud, but why was the crucifixion a moment of glory for the Son of God? Because Christ's death reveals the glorious character of our Creator. We see at Calvary the manifestation of God's justice as Christ bears the curse that sinners deserve for their transgressions. We also witness the mighty power of God. Death, the enemy, could not hold Christ captive. Finally, Calvary shows us the supreme wisdom of God in using what the world sees as despised and foolish as the means of its defeat. The crucifixion reveals the great love of God, for it is God himself in the person of Jesus who bears the curse we deserve so that we can be reconciled to him. Yet the crucifixion was a moment of glory not only for the Son, but also for the Father, because the Father and Son were fully united in providing atonement for our sins. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio. Y ddau beth, mae'r groes yn amlygu gogoniant Iesu Grist ar ein cyfer ni. Allwch chi ddim deall gogoniant Iesu os ych chi heb ddeall y groes. A dych chi ddim wedi deall y groes, os ych chi ddim wedi deall fod y groes yn weithred drindodaidd, lle mae'r tad a'r mab yn yr ysbryd yn cydweithio i achub dynolryw. Mae yna rai pobl sydd wedi galw y groes yn cosmic child abuse. Mae yna rai pobl sydd yn dweud doedd gan y mab ddim rôl i'w chwarae, dim dewis yn mynd i'r groes. Nonsens. Chi ddim yn deall, allwch chi ddim gweld mawredd Iesu heb weld y groes. Dyna lle mae e'n cael ei ogoneddu, ei ddyrchafu. Ond allwch chi ddim gweld mawredd y gogoniant y tad heb edrych tuag at y mab. Mae'n bwysig deall bod y ddau eto'n cydweithio mwyn amlygu ei gariadau tuag ato ni. Does dim lle o gwbl yn yr efengyl lle dyw'r tad a'r mab ddim yn cydweithio, ddim mewn undod gyda'i gilydd, undod bendigedig. Nawr, cyn mynd mlaen i'r darn nesaf, jyst un peth pwysig arall. Mae gan yr arglwydd ei bobl. Mae gan yr arglwydd ei bobl. Bydd hwn yn clymu mewn i'r pwynt nesaf. Cyn llunio'r byd hyd yn oed, mae gan yr arglwydd ei bobl etholedig. Mae'n dweud e'n glir yn y darlleniad. Ond nid yn unig hynny, maen nhw yn rhodd i'r mab oddi wrth y tad. Na chi beth bendigedig, edrychwch ar adnod 2 ac adnod 6. Fi'n mynd mlaen ty bach, fi'n gwybod eddwn ni nôl at y darlleniad. Oherwydd roddais diddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i'r bywyd tragwyddol, i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. Mae Duw y Tad wedi rhoi pobl i Iesu. Ac adnod 6, yr wedi amlygu dy enw i rhai a roddais di mi allan o'r byd. Os ych chi yng Nghrist bore yma, ych chi'n rhodd gan y tad i'r mab. A mae rhaid i fi, pan o'n i'n paratoi, ni jyst yn meddwl i fi hyn, am rhodd rybys. Am rhodd rybys, na reality. Ni'n nabod ein hunain, ni'n gwybod am ein gwendidau ni. Pam fydde rhywun eisiau ni yn rhodd? Y rheswm pam yw, mae'r arglwydd yn ein caru ni. Gweithau'n pechod ni, gweithau'n gwendidau ni, mae'n ein caru ni. Mae eisiau ein adnabod ni. Mae eisiau ein prynu ni, a fel o'n i'n dangos gyda'r glo a'r diamont, mae eisiau rhoi gwerth i ni. Mae eisiau fod i stampau arno ni, fel bod pobl yn gweld ein gwerth ni yng Nghrist. I ni'n dod yn bobl sydd yn disgleirio gogoniant Iesu, yn lle bod yn lwmp diwerth sydd yn heiddi'r tân. Dyna gymaint mae'r arglwydd yn eich caru chi. Ac i chi'n rhodd
gan y tad i'r mab. A mae'r mab yn ymhyfrydu yn y rhoddion mae'r tad yn rhoi iddo fe. A chi anhygoel yw hynny. Mae'r tad yn ymhyfrydu ynddo chi bore yma, achos ych chi'n rhodd gan... Y mab yn ymhyfrydu ynddo chi achos chi'n rhodd gan y tad. Nid achos bod chi a gwerth intrinsig ynddo chi, ond oherwydd fod e'n mynd i roi gwerth arno chi. A chi fendigedig. Peidiwch byth a meddwl bod chi ddim yn werthfawr i'r arglwydd. I chi mor werthfawr. A mae e'n amlygu'r y gwerth yna ar y groes. Bod e'n fodlon gwneud hynny i gyd mwyn ein rhyddhau ni, mwyn ein hachub ni. Clodforwch yr arglwydd, diolchwch iddo fe, bod e'n ymhyfrydu yno chi a fi. Ond mae rhaid i ni gofio yn dos hynny i gyd, nid chi yw'r canolbwynt, nid fi ni yw'r canolbwynt. Crist yw'r canolbwynt, fe yw'r priodfab, ac pryd hynny y priodfab oedd y main man gyda llaw. Mae'n bach yn wahanol mewn priodas ebyn hyn. Mae'n bwysig cofio fe yw'r un sydd yn y canol, fe yw'r un sy'n heiddi'r clod. I gyd, fe sy'n rhoi gwerth i ni. I ni'n cymryd ei enw fe arno ni, nid ffordd arall rownd. Fe sy'n dod â ni mewn i'w deulu fe. Mae e fel, yn enwedig amser y Beibl te, lle bydde rhywun yn, falle sydd yn neb o ddim llinach pwysig o gwbl yn dod mewn i deulu brenhinol. Sanctaeth. Dyna sy'n digwydd fan hyn. I ni wedi'n tynnu mewn i berthynas bendigedig a wedi derbyn statws. I ni nawr yn offeiriadaeth frenhinol trwy Iesu Grist. Nawr, mae hwnna'n dod â fi at yr ail bwynt te. Mae e'n gweddio dros ei ddisgyblion. I ni'n mynd i ddarllen nawr o adnod 6 i 19. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai aroddaist i mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent ac fe rhoddaist i mi. Ymaint wedi cadw dy air di. Ymaint yn gwybod yn awr mae oddi wrth i ti mae popeth aroddaist i mi, oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt o'i y geiriau aroddaist ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn. A chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dynt hwy yr wyf fi'n gweddio, nid dros y byd yr wyf fi'n gweddio, ond dros y rhai aroddaist i mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac yr wyf fi wedi fy ngogoneddu yn ddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maint hwy yn y byd. Yr wyf fi'n dod at y ti, o dad sanctaeth, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw aroddaist i mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn ni'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw aroddaist i mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr yr wy'n dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'n llawennu fi fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy ei hunain. Yr wyf fi'n rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd, ac ei mwyn hwy yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Nawr, beth sydd gyda ni fan hyn? Iesu'n gweddio dros y disgyblion. I ni ddim yn gwybod pe na mae'n gweddio yn benodol dros yr 11 disgybl, neu dros y disgyblion oedd yn dilyn Iesu ar y pryd. Ond yn sicr, ei bobl sydd yn ei ddilyn sydd gyda ni mewn golwg fan hyn. A beth mae'n dweud wrthyn ni eto yw ei bod nhw'n werthfawr yn ei ddwylo fe, fel i ni wedi gweld, wedi cael ei rhoi i'r mab. A beth sy'n rhyfeddol a'r cysur cyntaf sydd gyda ni fan hyn yw, maen nhw wedi cadw dy air di, mae'r arglwydd yn dweud. A maent wedi cadw dy air di. Nawr,
i chi a fi'n gwybod rhywfaint am y disgyblion, a fyddech chi'n gweud fod y disgyblion wedi cadw gair ar arglwydd? Siwr siap o'r arnyn nhw, pryn dim. Ond beth mae Iesu'n golygu gan hynny? Edrychwch ar adnod 7 ac 8. Y maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth i ti y mae popeth a roddais di mi. Oherwydd yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi a hwythau wedi ei derbyn. A chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithim a chredu mae ti am hanfonodd i. Oedd y disgyblion yma wedi bod yn gwbl ifydd i ofynion y gyfraith yn yr ysgrythur? Na. Oedd y bobl yma wedi deall yn gyfan gwbl a derbyn yn gyfan gwbl pa fath o feseia oedd Iesu'n mynd i fod, enghraifft? Na. Ond beth oedden nhw wedi wneud oedd hyn, beth mae'n gweud yn adnod 7 ac 8. Wedi credu fod yr arglwydd Iesu wedi dod oddi wrth y tad, ac wedi dod i gredu y gair, yr efengil oedd e wedi rannu gyda nhw. Dwi yma wedi dod i fod yn feseia i'ch achub chi. Oedden nhw'n deall sut fath o feseia? Ddim yn llawn. Oedden nhw'n credu popeth? Absolutely na. Ac eto, mi oedden nhw wedi credu y gair yma. A mae hwnna'n gysur i ni, nag yw e. Mae yna bethau yn yr ysgrythur i ni'n dal ddim wedi graspo. Mae yna bethau yn ein bywydau ni sydd dal ddim yn iawn. Ac eto, mae'r arglwydd yn gwybod pwy sydd wedi credu ynddo fe. Mae'r arglwydd yn gwybod pwy sydd wedi derbyn ei air e. Mae'r arglwydd yn gwybod pwy sydd wedi plygu i'r efengil. Pwy sydd wedi dod ato fe, wedi ei ddilyn e. Mae yna lot o bethau sydd yn anghywir am y disgyblion. Ond maen nhw yn credu yn yr arglwydd Iesu. Mae yna lot o bethau sy'n anghywir yn o fi, ond fi wedi credu yn yr arglwydd Iesu. Chi'n gweld y pwynt? I ni'n bobl amherffaith, ond mae'r arglwydd yn gwybod yr hyn sydd ei angen arno ni i fod yn eiddo fe. Ac yna mae gyda chi pobl yn y byd, mae'n gweud, dwi ddim yn gweddio dros dyn nhw, dwi ddim yn gweddio dros y byd, ond fi yn gweddio dros y rhai yma sydd wedi credu ynddo fi, sydd yn mynd i gael ei gadael ar ôl. A mae'n gweddio'n benodol dros dyn nhw, edrychwch adnod 9. Dros dynt hwy yr wyf fi'n gweddio, nid dros y byd yr wyf fi'n gweddio, ond dros y rhai a roddais i mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Na chi beth bendigedig yw fod yr arglwydd yn gwybod pwy yw ei bobl a fod e'n gweddio dros chi bore yma. Mae'n gweddio dros y disgyblion fan hyn, mae'n dal i weddio dros ni. Nawr, beth yw calon yr arglwydd wrth iddo fe weddio te? Adnod 11. Cadw nhw rhag yr un drwg. Cadw nhw'n ddiogel. Mae yna rai sy'n stryglo gyda'r syniad yma fod yr arglwydd yn gweddio bydden nhw'n cael eu cadw'n ddiogel. Pam fod angen gweddio cadw nhw'n ddiogel? Nag yw e'n once saved, always saved? Nag yw nhw'n saff? Dau beth pwysig i nodi fyna. Mae Iesu yn gyntaf yn gweddio yng ngweddi'r arglwydd, neu yng ngweddi'r arglwydd yn gorchymyn i ni weddio, dylen ni ddweud, ac nac arwain i brofedigaeth ddeithir gwared ni rhag yr un drwg, neu rhag drwg. A felly yn amlwg, mae hwnna'n rhywbeth parhaol i ni weddio. A falle bod ni'n meddwl, wel, nag yw e'n gweud yn Rhufeiniaid 8, nag ys unrhyw beth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Cywir. Ond sut mae hwnna'n digwydd? Mae hwnna'n digwydd trwy fod yr arglwydd ddydd ar ôl dydd, eiliad ar ôl eiliad, yn parhau i'n cadw ni. A beth i ni'n neud wrth i ni weddio cadw ni rhag yr un drwg yw cydnabod a glynu at yr un sydd yn parhau i'n cadw ni. Dyw e ddim jyst wedi yn hachub ni a dyna ni, mae e'n parhau i'ch cadw chi o'r pwynt yna ymlaen. Mae Spurgeon yn dweud hwn, we are kept because the Father is continually at work keeping us. We must acknowledge it and seek it. Ceisiwch gadw'r arglwydd am eich uneidiau chi. Dwi'n ddim yn golygu bod chi'n credu bod chi'n mynd i golli'ch achubiaeth. Beth ych chi'n neud yw chi'n cydnabod heb fod yr arglwydd yn eich cadw chi, i chi'n dwmd. Na beth mae'n golygu. Nawr pam fod angen ein bod ni'n cael ein cadw? Wel, edrychwch ar adnodau
14-16. Yr rheswm mae Iesu'n gweddio fe, achos mae'n gwybod beth sydd o flaen y disgyblion. A mae hwn yn insight i ni. Mae'r arglwydd Iesu'n gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Ydych chi? Ydych chi'n gwybod beth sydd o'ch blaenau chi? Edrychwch ar adnod 14 ymlaen. Yr rheswm pam yw oherwydd fod y byd yn ei cysau nhw, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad yw finnau'n perthyn i'r byd. Mae'n dweud wedyn, dwi ddim yn gweddio ar ei ti cymryd hwy allan o'r byd, ond ar ei ti cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad yw finnau'n perthyn i'r byd. Y rheswm pam yw, os i ni'n eiddo i'r arglwydd Iesu, mae pobl yn mynd i'n cysau ni. Mae pobl yn mynd i gysau beth i ni'n sefyll am, pwy i ni'n sefyll dros. A'r her fyna yw, os nag yw pobl yn ein cysau ni a mae pawb wrth ein boddau gyda ni, mae'r rheswm dros hynny mwy na thebyg, sef bod ni ddim yn sefyll dros yr arglwydd Iesu. I ni'n sefyll dros ein hunain falle, neu ni'n cufio yr arglwydd Iesu. Mae goleuni yn jarring i'r tywyllwch, na reality. Mae goleuni gwirionedd yr efengil yn dallu. Chi rioed wedi troi stafell dywyll mlaen, golau mlaen mewn stafell dywyll ar ôl bod yna sbel? Mae'n boenus i'r llyged. Sdim byd mwy poenus na clywed gwirionedd am bechod, am farn Duw, am ein heiddiant ni, am ein bod ni'n anigonol. Mae'n sioc i'r system. Ac wrth gwrs mae'r arglwydd ymhlith yn ni'n gallu rhoi gras mwyn i argyhoeddi nhw eu pechod nhw a dod â nhw i blygu glin i'r arglwydd. Wrth gwrs bod e'n. Ond fel ni'n gwybod yn y gair, mae sawl un sydd ddim yn mynd i wneud hynny. Y reality yw mae pobl yn mynd i'n cysau ni. Y cysur yw calon Crist drosto ni, mae'n gweddio, cadw nhw, rhag yr un drwg, cadw nhw'n saff, cadw nhw'n ffyddlon. Maen nhw'n mynd i ffindo fe'n anodd i sefyll dros y gwirionedd, arglwydd cadw nhw. Na chi hefyd yw gwybod bod Crist yn gweddio dros ei ddisgyblion. A felly, hyd yma ni wedi gweld fod yr arglwydd yn gweld pwy sydd yn ei adnabod yn credu ynddo fe. Mae'n gweddio yn benodol dros y bobl yna, neu jyst yn gyffredinol dros y byd. Mae'n gweddio am ein diogelwch ni rhag yr un drwg. Mae'n gweddio a byddwn ni'n parhau i fod yn ffyddlon, hyd yn oed pan mae'r byd yn ein cysau ni. Ac yn ola yn y darn yma, adnod 17. Calon Crist dros ei eglwys yw ein bod ni'n cael ein cysegru yn y gwirionedd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, neu sancteiddio nhw yn y gwirionedd. Dy air yw'r gwirionedd. Os yw rhywun neu rhywbeth yn gysegredig, maen nhw wedi cael ei gosod ar wahân ei neilltuo i bwrpas arbennig Duw. Maen nhw yna mwyn bod yn beth mae Timotheus, os fi'n cofio iawn, yn galw yn llestr parch. Rhywun sydd â phwrpas penodol i wasanaethu'r arglwydd. Beth mae Iesu dweud fan hyn yw cysegra nhw. Gwna nhw'n set apart ar wahân i'r byd, gwna nhw'n wahanol trwy dy air. Trwy y gwirionedd, dy air yw'r gwirionedd. Beth mae hwnna'n golygu te? Wel, be mae'n golygu yw wrth i ni ddod at air Duw ac wrth i air Duw ein siapio ni, i ni'n cael ein gwneud yn fwy a mwy ar wahân. Yn fwy a mwy gwahanol i'r byd. Yn mwy a mwy fel Iesu. Sancteiddio nhw drwy'r gwirionedd. Dy air yw'r gwirionedd. Parhau i weithio ynddyn nhw yn eu calon nhw fel eu bod nhw'n dod yn fwy a mwy ar wahân. A mae gyda ni'r esiampl perffaith yng Nghrist Iesu yn adnod 19. Ac ei mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Fel mae Iesu wedi gosod ei hun ar wahân i'r gwaith o fod yn aberth ac yn ifydd i'r tad,
I ni'n gosod ein hunain ar wahân, nid mwyn gwneud ein hunain yn aberth, ond yn sicr mwyn gogoneddu y tad a'r mab yn yr ysbryd glân. Byw bywyd o ddiolchgarwch, i ni'n dweud, dwi eisiau byw bywyd gwahanol nawr. Yn sgil gosod Iesu ar wahân. Ydyn ni'n gadael i'r gair i wneud ei waith yn ein calonau ni? Ydyn ni'n gweddio arglwydd, cysegra fi yn y gwirionedd? Gad i dy air wneud ei waith yn ynghalon ni, helpa fi arglwydd. Helpa fi drysori dy air di. Ydyn ni'n gweddio dros ein gilydd y bydd y gair yna'n gwneud ei waith. Un her fan hyn wrth feddwl am fyw bywyd ar wahân, cysegredig i'r arglwydd yw dylen ni fod, fel o'n i'n dweud, yn wahanol i'r byd. Lle mae yna falchder yn perthyn i'r byd, mae yna ostyngeidrwydd yn perthyn i'r eglwys. Lle mae pennau caled, stiff-neckedness yn perthyn i'r byd, mae edifeirwch yn perthyn i'r eglwys. Lle mae hunanoldeb yn y byd, dyle fod anhunanoldeb yn yr eglwys. Ydyn ni'n wahanol? Ydyn ni'n amlygu Crist i'r byd? Nawr yn ola, ac yn sydyn iawn, y 5 neu 6 adnod ola, adnod 20 ymlaen, mi na i ddarllen nhw. Ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, ie, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod ynddo ni, mwyn i'r byd gredu mai ty di am hanfono ddi. Rwyf wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Mae fi ynddynt hwy a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwy ni undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mai ty di am hanfono ddi, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, fy ymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi'n dadnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai ty di am hanfono ddi. Yr wyf wedi gwneud y enw di'n hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Jyst bigo rhai pethau mas. Yn gyntaf, mae e'n gweddio dros yr rhai fydd yn dod i gredu drwy neges y disgyblion, yr apostolion. Hynny yw ni. Mae hyd yn oed yn gweddio dros ni nôl fan hyn. A beth mae e'n dymuno ar ein cyfer ni? Beth mae'n bwriadu a beth yw calon Crist dros ni? Wel, adnod 21 i 23, i ni fod yn un. Undod. Chi'n gwybod beth mae pechod yn neud? Rhwygo. Mae pechod yn gwahanu pobl. Oeri pobl. Oddi wrth ei gilydd. Chi'n gwybod beth mae'r efengyl yn neud? Cariad Crist? Uno. Caniatáu ffordd i ni allu byw gyda'n gilydd mewn rhwymyn, cwlwm cariad. Sdim byd arall yn gallu gwneud hynny. Mae'n dymuno ein bod ni'n un gyda Christ, gyda'r tad, yn yr ysbryd, ond hefyd gyda'n gilydd. Dod â ni i undod. Bod na ddim gwahaniad rhyngthon ni bellach. Ein bod ni'n un corff, yn cydweithio, yn cydfyw gyda'r un pwrpas, y koinonia na ni wedi bod yn edrych arno yn y nosweithiau. I gyd gogoniant yr arglwydd. A mae'n dweud wrth i ni fyw fel un, ar ddiwedd adnod 21, mae'n dweud iddyn nhw fod yn dystion i'r ffaith ei bod bod fi wedi dod oddi wrth y tad. So, wrth i ni fod yn un, i ni'n tystio i'r byd. Wrth i ni brofi'r cariad yma, cael ein rhwymo gyda'r rhwymyn cariad, mi fydd ein cariad ni tuag at ein gilydd yn dangos ein bod ni'n ddisgyblion i'r arglwydd Iesu. Yn pwyntio at yr arglwydd Iesu. Yna, adnod 24, mae e'n dymuno i ni fod gyda ge lle mae e. I ni weld ei ogoniant. Mae'n dymuno ein bod ni gyda ge. Mae'n dymuno ein bod ni yn profi ei bresenoldeb i ni'n profi fe nawr trwy'r ysbryd glân, ond mi fyddwn ni yn wyneb yn profi fe un dydd.
Ych chi'n excited? Ych chi'n edrych ymlaen? Ac yn ola, mae yna beth eraill, ond yn ola fan hyn, adnod 26, mwyn i'r cariad ar hwn yr oed ti wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Nath Alun grybwyll hyn wrth ystwetha. Mae Iesu am i ni ddod i brofi yr un cariad sydd rhwng y tad a'r mab yno ni. A nid yn unig hynny, mae e hefyd eisiau fod e ynddo ni, a minnau ynddyn nhw. Bod e'n preswylio yno ni. Nawr, os chi'n cymryd rheina i gyd, popeth i ni wedi clywed, dymuniadau Crist, bwriadau Crist, calon Crist dros ei eglwys, beth i ni'n cael? Mae'n dymuno bod ni'n gweld ei agoniant yn ei adnabod yn ddiogel yn ei ddwylo fe, yn cael ein cysegru trwy ei air yn dystion iddo fe, yn un gyda ge a gyda'n gilydd. Ac i ni brofi'r cariad yma sydd rhwng y drindod ac i ni brofi fe'n preswylio ynddo ni. A chi'n gwybod, mae lot o bobl pan maen nhw'n darllen y weddi offeriadol, un graip sydd gyda nhw, lle mae'r ysbryd glân. Sy'n gwybod chi wedi clywed pobl yn dweud, mae'n anod. Chi'n dweud bod y drindod yna, lle mae'r ysbryd glân. Mae digon o sôn am yr ysbryd glân yn penod 14, 15 ac 16, pam ddim 17. Chi'n gwybod pam? Pwy yw'r ateb i bob un o'r gweddiau yna? Yr ysbryd glân. Nid beth yw'r ateb, pwy yw'r ateb i bob un. Beth mae Iesu'n gweddio am yw ysbryd glân. Mae'r amser wedi dod i'r ysbryd glân i ddod. Achos os ewn ni nôl ati nhw, pwy yw'r un sydd yn gallu agor ein llyged ni i ni weld gogoniant Iesu? Yr ysbryd glân. Sut allwn ni brofi cariad y tad? Sut yn ni'n cael ein cadw'n saff? Pwy sy'n goleio'r gair i ni ac yn ein sancteiddio ni? Pwy sy'n ein nerthu ni i fod yn dystion? Pwy sy'n meithrin undod o fewn yr eglwys? Pwy sy'n dod i breswylio ynddo ni? Yr ysbryd glân. Person yr ysbryd glân. Beth mae Iesu'n gwneud mewn gwirionedd fan hyn yw agor y drws sy'n holl anghenion ni ac yn dangos i ni ein hangen am yr ysbryd glân. Gymaint yw ein angen am berson yr ysbryd. Wel, os yw Iesu'n gweddio hynny, gymaint mwy y dylai bod ni'n gweddio am yr ysbryd, am bresenoldeb yr ysbryd, am nerth yr ysbryd. Un peth darodd fi fan hyn yw, beth mae'r weddi ma'n dangos am heilioni y tad a'r mab. Chi'n bod mae'r tad yn hael yn rhoi i'r mab. Chi'n sylwi faint o weithiau wnaethon ni ddarllen y gair rhoi fan hyn? Mae'r tad yn rhoi awdurdod i'r mab. Mae wedi rhoi pobl i'r mab. Mae wedi rhoi gair i'r mab. Mae wedi rhoi gwaith i'r mab. Mae wedi rhoi'r enw sydd yn eiddo i'r mab. Rhoi, rhoi, rhoi. Ac like father, like son, mae'r mab yn gwneud union yr un peth. Mae e'n rhoi. Mae e'n rhoi i ni. Mae e'n rhoi yr ysbryd. Mae e'n rhoi yr hyn sydd ei angen arno ni mwyn ateb ei weddiau drosto ni. Na chi fendigedig yw bod ni ddim yn cael ein gadael mewn twll pan mae'r arglwydd Iesu yn gadael y byd yma, ond bod ni'n cael ein gadael gyda'r ysbryd glân. Felly, ydych chi'n diolch bore yma am galon Crist dros ei eglwys. Diolch i'r arglwydd. Fod e'n ein caru ni, fod e'n ein trysori ni. Diolch am rhodd yr ysbryd glân. Person yr ysbryd sydd wedi dod i breswylio ynddo ni. Ydyn ni'n byw gyda'r ysbryd. Y term yn y gair yw in step gyda'r ysbryd. Gam wrth gam gyda'r ysbryd. Ceisio'r ysbryd. I ni'n gallu trysthau'r ysbryd, cofiwch hynny. I ni'n gallu anwybyddu'r ysbryd. Mae'n glir yn y gair. Ydyn ni'n cerdded gyda'r ysbryd. Ydyn ni'n lloni'n yr ysbryd. Ydyn ni'n ifydd i'r ysbryd. Ac yna, ydyn ni'n efelychu gweddi a chalon Crist heddi. Hynny yw, fel mae Iesu'n gweddio drosto ni, ydyn ni'n gweddio dros ein hunain a dros bobl eraill. Mae yna lot o bethau gallen ni weddio. A sa'n gweud bod nhw'n wrong, ond fi'n siŵr bod y pethau yma'n well gan fod Iesu'n gweddio nhw, a maen nhw'n na fel esiampl i ni.
Pryd oedd y trwyethau ni weddio i Grist gael ei ogoneddu yn ein bywydau ni? Na chi beth mawr? Bod y Crist, y gogoniant Crist, yn enwedig wrth i ni ddyrchafu Crist a'i efengyl, yn cael ei ogoneddu. Fel y sarf bres yna'n cael ei godi yn yr Hen Testament, beth i ni'n neud codi efengyl Crist, Crist a'i efengyl, fel bod pobl yn gweld pwy yw e ac yn ei glodfori fe. Un peth nath rili herio fi oedd meddwl i fi fy hun, dychmygwch gyrraedd y nefoedd a bod chi eriod wedi dyrchafu Crist o flaen dynion. Bod chi eriod wedi dweud wrth rhywun am yr arglwydd Iesu, bod chi eriod wedi codi Crist, dyrchafu Crist, mwyn i bobl weld pwy yw e. Chi'n gweud bod chi'n ei garu fe, dwi'n dweud bod fi'n ei garu fe, dwi'n dweud, does dim byd, dim un tebyg i'r arglwydd Iesu, ac eto, dwi'n dyrchafu fe o flaen dynion, mwyn iddyn nhw gael profi a chad, a chybiaeth. Pryd oedd y trwyethau i ni weddio, cadw ni rhag yr un drwg, arglwydd cadw ni. Cadw ni yn dy gariad, cadw fi rhag yr un drwg. Dwi'n trystio yn dy ddarpariaeth di, yn dy gynhaliaeth ddydd ar ôl dydd di, ac i eraill wrth gwrs, dros ein gilydd. Un her arall i ni, dyn ni ddim i weddio i'r arglwydd ein tynnu ni mas o'r byd. Dwi ddim yn gweud bod e'n tynnu ni mas o'r byd, i ni fod yn y byd, ond bod ni'n cael ein cadw yn y byd. Hynny yw, nid bod ni'n gweddio bod ni eisiau marw, ond bod ni ddim yn trial osgoi y byd ac effeithiau'r byd. I ni ddim i fod mewn rhyw holy huddle yn joio yn hyn trwy'r amser, i ni fod yn y byd, yn ymwneud â'r byd, yn tystio i'r byd. Cadw fi wrth i fi fynd mas te. Arglwydd sancteiddia fi yn y gwirionedd, yn dy air, yn athrwyd y air, cysegra ni. Arglwydd dros dy eglwys, gwna ni'n un. Gwna ni yn llawn cariad tuag at ein gilydd a tuag at y colledig. Arglwydd parha i amlygu dy gariad perffaith i ni, a parha i breswylio mewn grym trwy dy ysbryd yn ein calonau ni. Gweddiwch, ceisiwch yr arglwydd, a clodforwch yr arglwydd am ei ddarpariaeth, bod e'n rhoi mor hael. Dwi am weddio cyn bod ni'n canu yn sydyn. O arglwydd Dduw, i ni mor ddiolchgar i ti am y weddi yma. Diolch arglwydd dy fod ti'n ein trysori ni. Diolch arglwydd dy fod ti'n ein caru ni. Diolch am dy ogoniant di. Diolch dy fod ti wedi amlygu dy fawredd i ni. Dy gariad, dy ras, dy rym yn gallu rhoi heibio gogoniant y nefoedd a dod mewn ffyrdd gwas mwyn concro angau. O arglwydd i ni'n diolch. A diolch am dy heilioni di yn rhoi'r ysbryd lan. Diolch ysbryd am ddod i breswylio yn ein plith ni, mwyn ein nerthu ni, mwyn ein cadw ni, mwyn ein huno ni. Arglwydd, plis parhau i wneud y gwaith yna i ni'n dygeisio di. I ni'n plygu ger dyfrondi ac yn gofyn arglwydd, gweithio yn ein calonau ni trwy dy air, gweithio yn ein calonau ni yng ngrym dy ysbryd glân o sgweli di'n dda. Arglwydd felly, ni'n plygu glin, ni'n gweddio dros rai sydd ddim eto yn eiddo i ti, rhai sydd i ddod arglwydd, fel roedd e ti'n gweddio dros y rai sydd i ddod. Arglwydd ni'n gweddio, plis yn ei di achub rhai, wrth i ni ddyrchafu enw Crist, wrth i bobl weld pwy wyt ti mewn gwirionedd a plygu glin i ti. O arglwydd helpa ni, i ni'n rhoi'n hyn yn dy ddwylo di'n gyfan gwbl, gogoniant i ti. Amen.